Poganizira kwambiri makasitomala athu munyengo ino yovuta zachuma, mitengo yatsopano yokwerera basi ili motere. Mtunda wapakati pa Blantyre ndi Lilongwe 28,000 kwacha akulu, ana 20,000 kwacha, ndipo return ticket ndi 50,000 kwacha. Mtunda wapakati pa Blantyre ndi Mzuzu ndi 45,000 kwacha akulu, ana 35,000 kwacha, return ticket ili pa 80,000 kwacha yokha basi. Blantyre Mangochi akulu 25,000 kwacha, vana 20,000 kwacha, ndipo return ticket ndi 45,000 kwacha. Katundu wanu yense tumizani pa Kweze Courier. Yachangu amakafika tsiku lomwero ngati mwatumiza mwamsanga. Nambala yathu ndi 0886 780 355. Tikakambatuza basi kwathu kuno ndiye ndi Kweze basi, chifukwa Kwezi ndiye basiyo. Kwezi Buses, miles of smiles to your destination. Kala tati mechoka kumudzi ku Malawi. Obwande mukuli chani tsopano kuchokera ku Nyasala ndeko. Okondeka Dodolido. Achimwene, muli bwanja nzathu mu tsiku la lero. Ife tikuna abale anu ndi ayi ndithu moyo. Tikuyamika kumwamba chifukwa kwatilolanso kuti tikaone kuwala kwa tsiku la lero achimwene. Ndimakhala ndikamba mobwereza kuti komatu Mulungu si munthu, akadakhala munthu amwene kale bwezeratu panafe. Koma ayi ndithu amavomezabe kuti ayi obwanta sawa tapatsaniso maola ena apitizebe kuwalembera kalata chimwene awo amene samayankhanso nchimwene osayamika oyipa. Mwina amaona ngati timupempha. Pajanza athu akapita tsidya linalo la nyanja amaona ngati tonse amene tatsala kuno ndife amasikini opemphapempha. Ndiyetu asaonera imba 10 folo obwanta asakufunanso chiyani anthu okunda kupempha awa. Ayi zikomonso kwambiri basi za Kweze chifukwa chondigulira sitampa tsiku la lero. Kwathu konse kunotu monga muja ndanenera muja ndagwirizana kuti kungokhala ndi ulendo pa basi pakati pa Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, Mangochi komanso Nkhata Bay. Silimayang'ananso kwina amwene. Timathamangira basi zimene zimayenda bwino kwambiri za smart zoluka kwera umadziwa ndithu kuti ulendo tikafika basi. Ndimanena kuti anzathu amene muli kutsidya limenelo mmakonda kutiyang'anira pansi kuno. Pena masamba mchezomo kumangotitokwana basi. Kumakhala koma ndi chithunzithunzi cholakwika chakuno. Chifukwa munaoloka munapita kwawo kwa azungu. Kapenanso mwina mulipompa pa Joweni pa mmasandulika nanonso kukhala azungu kapena kukhala mazulu apa Joweni. Inde munatisiya zinthu zisali bwino. Sikuti zili bwinobe pakadali pano. Koma timamayika kumwamba sizili pamene munkatisiya munja. Tidawuzidwa ndi nzanu wina kuti chimodzi mwa zifukwa zimene mukanikira udzaponda phazi lanu kuno ndi zimene mudalankhula zokhudza kwathu kuno kuuza mkazi wanu wachizungucha. Akuti munamuwuza kuti kwachafira mthengo kuno kuti materekenya kwambiri ankakupangitsani mpaka na usintha kayendedwe kumayenda potopoto ngati mukaminya penate mgalaundi. Zoti zimene zija zinatha simukhulupirirayi. Nchifake mnamwali wanuyo chimene chimayenda mutu mwake ndi choti ifeyo kuno timakhabe m'maphanga, zakudya zathu timadya limodzi ndi ankhwere mu nkhalango. Zoti kwathu kuno kuli nyumba zabwino mnamwali wanuyo samakhulupirira. Moti kujambulitsa tsiku lina ndili mu suti ya milozo ndi nsapato yanga ya pulatifomu akuti adabwa ankakufunsani kuti Nyasala ndi anthu akuvaso masuti zatheka bwanji. Abale ayi zikomo. Inde nkhani za umvezo ndiye sikuti mwina mwake amaganiza mosokonekerabe. Umve kuno ndi
kumakhodzokeranso amwene monga muchandafurozani kata angapita ija mmene tikumachitira zinthu zathu timakhala ngati mwina mwake tili ndi dziko lina lake linoti angobwereka chabe umve uli paliponse munthu abambo nditha kuyenda kenaka fefe kumina ayi asapeze mtengo naone patapata kutaya madzi zinyalala zili paliponse bwe kumangoponya nchifukwa matenda ngati mwanjiwa wakolera akabwera amatikhodzokera osati sewero simungakhulupirira chimwene matenda ngati mphere kwathu kuno akadalipobe anthu akadavutika nawobe komatu ndi matenda oti gwero lake ndi nkhani ya ukhondo wapathupi basi lero lino kwabwera matenda amaso asautsa kwambiri koma achipatala kuti tisiye kumapatsana mono ogwirana dzanja akuti akuthandizira kufalitsa matendawa koma ngati tikumva ayitu kumachita kukuwa kuti hi abale chikondi chili m'manja kumachita kulirira mvekere tiye ndipatsane moni wathabwa kenaka mvekere pwa matenda sakutichoka koma nkhani yake ndi uve achimwene mwina chinjifa yake mnamwali wanu wachizunguyo amapitirizabe kukhala ndi maganizo olakwika kuno penanso timamumvetsetsa amwene namva kuti ankawuzanso anthu ena kuti chimene sangabwerere kwathu kuno nyasalande makamaka kuno kwachafera nthengo akuti ni nkhani yokhudzana kaya udzudzu kaya ndi nkhani ya mulungu kaya pena maketu koma amakhala kunena zoona kuli ulesi kwathu kuno kaulesi wokanika mpakana munthu ukonza pakhomo pako pamene nthawi ino ya dzinja pakhomo kumachita kukhala ngati padambo amwene kumachita kuwanda udzu kusakasaka khomo lolowera mnyumba ndiye udzudzu simene uswanirana kumachita kuswana mnyumba momwemo kulandira maukonde oti usiku tidzigonamo kupewa udzudzu basi tikutenganso maukonde omwewo akuti ukakuungira dimba tizitchola motana posi koma maganizidwe athu timaganiza bwinobwino koma kutenga ukonde odzitetezera ku udzudzu basi makaphera nkholokolo tilipe usiku udzudzu ndikumadwisandusa phoso kuti tikita koopsa osati seweroyi ife zosatikhudzayi bwana ndikumadya chomoliyo kuchokera pa dimba limene takuungira ukonde odzitetezera ku udzudzu umene tidalandira pano malungu amwene akutivutabe chifukwa cha mmene timapangira zinthu zathu sindikudziwa kuti ukundeka ndapitako bwanji kaya koma munthu une ndimafuna ndikuwuzeni zomwe zikuchitika konyata ukwapatira tambala anakumana wagwirizana kuti ayibodza ino achinyamata akuopsa atilantatu mipando amenewa ndekoma titani aya tenene kuti aliyense amene sanakhalepo pa udindo kwa zaka ziwiri sangapikisana nawo ku msonkhano waukulu kwathu kuno ndimanena mobwerezabwereza chimwene kuti za demokrasi izi sizingatheka mwene kumakhala ukhulupu wina wake nthawi zonse ndewu imene ifuna ibuke ku mpingo wokwapatira tambala ni ndewu imene ikubwera chifukwa cha dyera alipo ndithu anthu ena ake amene amadzimva kuti iwowo ndiye wokwapatira tambala enieni koma ena ake ayi njifa yake ena ake akamakuwa kuti ayi tiye tilole wina aliyense abwere basi tisinthe zinthu limodzi ena ake mtima umakhala uli mnyu abwere kutiko adzatira ndi mipando ayi sitilola mu zaka zino amwene tinayo mipingo ngati wokwapatira tambala umene akufuna dzipangabe zinthu ngati nthawi yaweresike kumakonza timalamulo tofuna kukhomerera ena ake basi kuti asakapange nawo masankho makosana okwapatira tambala akumayiwalayiwala kuti anakhala kunja kwa nthawi yayitali kumangoyimba nyimbo ya aribera volume 1 volume 2 volume mpakana volume 6 chifukwa choti amakakamirabe zinthu zakale mbiri inali yoyipa anthu ankati akawaona akaganizabe za nkhanza zakale zomwe zija chikhulupiriro cha anthu chidadzayambanso kubwera nkhope zina zachilendo zitayamba kubwera anthu anayamba kumauzana kuti zikuoneka kuti makosanawo akusintha eti nkhope zachilendo zitatenga mipando ndi pamene anthu adafika potsimikizika kuti apapa bolani lero ukakhala pansi ndithu anthu akuluakulu kumakambirana zoti iyayi ena onse tsopano nikisi sitikuwafunanso kale pakadali pano mwanje wachenja ndi magolowa ndi anzawo asabwere kudzadyerera nawo phwando lathuli anthufe sitichedwa kuyiwala mwamva ino kukanika ndithu kuvomereza mpikisano kufunitsitsa umangotenga maudindo poyerayera opanda kupikisana ndi wina aliyense vuto la nkhani ngati izi zimayambira ku mpingo kenaka chimakhala chikhalidwe anthu amadzapezeka kuti azitengeranso m'malo a ntchitomu kumayika timalamulo tinatake toti wachinyamata asapezeke pafupi nawo basi akati ayike mulomo wachinyamata kumabisala nkhani yoti ayitu dagwirizana inuyo nthawi yanu sidakwane dikirani makosana okwapatira tambala ndiye akupala kwa basi kachithunzithunzi kaja kadazilala kaja kuti makosana wandi ankhaza kakudzaonekeranso kakuderuka kubwereranso
kamoyo kosafuna ena atengepo mbali ndikameneka kuti pweteka chimwene. Lero lino ntchito anthu kumapatsana okhaokha amene adasonkhana nawo mmemo nthawi imeneyo onse oneka achilendo ayi sizikwakhudza adikire kaye kanzimu kake kakuchokera pamenepo. Anthu kupita ku mayeso a ntchito kumene zomwenereza munthu zilipo bwinobwino, mayeso onso ndikukhonza asanalembedwe nkhani yake ikumakhala yoti kodi ameneyo ndi uti adalipo nthawi imene timatchetcha chaka chijachi ku maofesi a mpingo wathu okopatira tambala. Yankho likakhala loti aya kunalibeko basi ameneyo ndi mlendo abadikira kaye tisamutengeyi. Tikuzitengera zinthu pa mgongo koma msewu wa manja mu mzinda wa Blantyre tiyeni ulendo uno tiwamangira Sembule. Komanso osayiwala kumachinjiriku siza msewu utoyi zigamba zokhazokha zakanthawi kochepa akonzereni msewu weniweni. Kuchereka kuchikuli kwawo ka mchiputro thala ayikireni. Kuli katondo yekhayekha osakhala ngati mtawuni moti mvula ikangoyamba kugwa anthu umakhala kulira maine mtawuni situlowasoyi tilowa mubwanji nanga. Komanso Mbalachanda Bridge tayionaninso bwino anthu akupita tondi madzi. Data ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande amafuta kunyasalande sunga mvenze.